E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Este é o primeiro vídeo da série Faça, Você Mesmo. O objetivo da série é de apresentar pequenos projetos que podem ser úteis com um passo a passo de como construir. Dessa forma, tu mesmo podes construir na sua casa. Para este vídeo eu trago este Cockpit. Este é um Cockpit que você mesmo pode fazer sem ter muita experiência de serralharia. Não se preocupe, pois não vais precisar fazer qualquer tipo de soldadura. Apenas vais precisar fazer cortes e furações. Bom, se está interessado, vamos logo para o vídeo. Quantos materiais tu vais precisar? De uma cantoneira 50 por 50 na espessura de 5 mm, que geralmente vem no comprimento de 6 metros. Também uma cantoneira 30 por 30, espessura 3 mm, também no mesmo comprimento. 20 parafusos M6, comprimento 20 mm, com respectivas anilhas e porcas. 8 parafusos M6, também M6, comprimento M30, também com respectivas anilhas e porcas. Vai precisar também de um parafuso M10, com respectiva anilha porca. Vai precisar de 2 latinhas em tinta spray e um pedaço de madeira. Quantas máquinas de ferramenta tu vais precisar? De uma rebarbadora, um berbequim e 2 chaves de boca, chave 10. Agora sim, vamos à montagem. Aqui nesta folha tem todas as informações dimensionais para produzir cada peça. Agora é só relaxar e acompanhar a montagem.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Se gostou deste vídeo, deixa o like e inscreva-se no canal para ajudar. Deixa aqui nos comentários quais projetos tu gostarias de ver aqui neste canal. Eu sou Jordão Celso e te vejo no próximo vídeo. Fui!